Tuisun kan ṭhumawknak ding Bible catlang kan bulletin ah kan rak hmu ding ih, Saam 37 cang 1 ihsin cang 6 kha kan ṭhumawknak deuh a si ding ih, hmaisa ah siarnak ka run nei ding ih, cutiin sermonnak ah kan caan kan peh vivo ding si. Saam hlabu 37 cang 1 in cang 6 kan siar pei. Miṭha le miṭha lo thlennak ding hmun. Bible hin miṭha le miṭha lo ih an cemnetnak ding hi tu ah lang lo khal sehla, fiang riahriah hin a rak ṭhen cia. Ruangah ka run siar cih pei, miṭha lo an um ruangah donhar in um hlah. Sualnak a tuahtu pawl khal va daw hlah. Annih cu hrampi ro bangin an hlo ding ih, hramkung vuai bangin an thi ta ding. Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw. Cuticun hi ram sungah himdam tein na um ding. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Bawipa ih hnenah na nunnak pe aw, amah rinsan awla a lo bawm ding. Netabiknak cang 6nak, na ṭhatnak cu sun khuavang bangin a vangter ding ih, na dingnak cu sun nitleu bangin a tleuter ding. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami kan zate hrangah thluasuahnak a thar in peksak hram seh. Amen. Pathian thu kan ṭhumawknak ding catlang a si le thupi tarlanmi kha Pathian mithmai ṭha a si le Bawipa ih mithmai ṭha co thei dan ti a si. Cucu ka run bet ding ih Bawipa ih mithmai ṭha, Pathian mithmai ṭha timi hmaite khan nitin timi te kha nitin ih Bawipa ih mithmai ṭha, Pathian mithmai ṭha co thei dan a va thupi ve. Voi tampi ahcun kan nunnak ah Pathian mithmai ṭha co lo vek ih kan ruah awk caan le Pathian hin in mang ngaih lo te si pang pei maw ti kan ruah caan a um ṭheu. Ruangah caan khat te hrang lawng ih Pathian mithmai ṭha co si loin 2021 hi Pathian mithmai ṭha, Pathian ih duhsaknak co ih caan member zate in kan hman kum le Pathian kan lungawiter kum a si ding hi ka saduhthah a si. Pathian mithmai ṭha co timi umzia cu ziang si pei? Kan feng theinak dingah hitin von sim sehla, Siangpahrang bawinu Esther kha minung lamdan in amah siseh, a miphun zate rawt cimit thluh ding a si tikah, ni thum rori amah le a mipi zate in Pathian hmaiah kekuai in rawl ul in thla an cam ih, cutikah dan lo rori in siangpahrang hnenah ka lut ding a ti. Mawi zet in a thuam aw ih dan lo rori in siangpahrang pawl hi duhduh ih ton theih an si lo. That uh an ti le cu minung nunnak khal kha an that si mai. Curuangah siangpahrang bawinu a si cing a pasal kha duhduh in kha a vung tong thei lo. Appointment la riai loin Pathian ah nasa tak in caan a hman thluh hnu ah, cumi te kha thupi tuk. Ni thum sung rori rawl ul in caan a hman thluh hnu ah mawi em em in minung lamdan ih a ṭha bik in a siangpahrang bawinu hnipuan thawn tleu zerzer mawi fahran in a thuam aw ih, culen siangpahrang ih a umnak room a khaan sungah a vung lut. Direct in a va pah tlang thei lo, a va ding. Puanzar ihsin siangpahrang Xerxes in a rak hmu. A thei cih mei. Cutikah mithmai ṭha a rak pe a ti. Umzia sawn cu ziang ha ti si len, mithmai ṭha pe timi cu mi pakhatkhat hnenih duhsaknak, duhdawtnak, zaangfahnak, ngilneihnak, ṭhatnak langter ti kha mithmai ṭha tinak si. Ṭhimnak ah upa kan va ton zik tikah mithmai ṭha in pe lo kan ti si le kan thinlung ih um cih hnga cu in be duh lo, in tong duh lo. A mithmai a sen remrem a si lo len kan ṭongmi khal in ngaithlak sak lo, cumi kha mithmai ṭha in pe lo kan ti. E khai, kan hlawhtling ah kan ngai, kan va. Amah rori in bawi a si ko nain mithmai ṭha in pe. Kan ṭongmi ṭha tein in ngaithlak sak. Ziang si ka lo bawm thei ding tiah kanmah ih dilnak in bawm dingah a duhsaknak kan co a si. Kan lamah a ṭang a si, tiah kan ti. Cumi hi kan nunnak ah ka ruat rero ih a thupi bik ih ka ruahmi a si. Minung lamdan in ziangtluk kan thiam, ziangtluk kan thiam, ziangtluk kan zuam, ziangtluk kan thei a si hmanah Pathian mithmai ṭha, Pathian ih bomnak kan hnenah um lo a si ahcun rei kan daih lo. Ruangah keimah ih si thokin minung ih bomnak le minung khaisannak le minung hlirnak fang kan beisei a si ahhin cun rei lo te ah kan beidong ding. Asinain minung ah si loin LCF member zate le online si a rak thlirtu zate hin Pathian sawn ah ziangkim tlun ih thuneitu, uktu, in pe theitu le kan nunnak a hrampi a tawhkaitu ih lungawi zawng mithmai ṭha kan co ding hi kumtluan kan kekarnak dingah a thupi bik. Kan lakah kumthar resolution, tuikum ahcun himi hi ka tuah tengteng ding tiah a phunphun in sungphiatchiat ṭha, decision ṭha a tuahtu nan um zo ka zum. Kei tla ka nei, kumtin ka nei ringring. Cumi kan tuah hi a sual lo lawlaw, a ṭha zet. Ziangah ti si len, tumtahmi le hmuitinmi kan neih tikah kan tikcu le caan kha cuih kan hmuitinmi le tumtahmi in in mawng a si. Zianghman tumtah khal na nei lo, Bible siar ding tumtah khal na nei lo, thlacam ding tumtah khal na nei lo. A ziang tumtah hman na nei lo si le, na her, na her, na her ding ih Facebook hrawngah maw, YouTube hrawngah maw, nikhat kha caan na hmang thluh men ding. Asinain tumtahmi thil ṭha Pathian lungawi zawng na nun thawi pehpar aw in mi hlo runsuahnak le midang hrangah na nei a si len, Pathian ih a lo pekmi caan tinkim kha cuih na tumtahmi in man nei zetin tuahsuak thei dingah a lo bawm ding. 2020 hi mi hrekkhat hrangah cun kan mitthli tlaknak, minung lamdan ah kan va sinpi lo lawmmam ve tiah tluan lo kum ah a puang awtu tla nan um men ding. Minung lamdan ah tuikum cu nikum 2020 kha kannih hrangah cun kum sia a si a titu tla nan um men ding. Asinain tuihsun ah Filipi bung 3 cang 13nak ah Paul in, "Ka dunglam ih a ummi thil pawl kha hngilhsan tahratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawh rero," a ti bangtukin 2021 ahcun a liamcia caan ah sinpi lo, tluang lo, harsatnak phunzakip rak tong khal sehla, liam ko seh. Kan tlin ruangah a si lo, Pathian in ni thar, kum thar sungah in hruai lut ih tuihsun ni si thokin beiseinak thar, ruahsannak thar thawn Pathian mithmai ṭha ngah dingin tumtahnak ṭha thawn ke kan kar ding kha ka lo sawm duh hai a si. Cuih tumtahnak kan neihmi cu Bible khal in a sual lo lawlaw ti, ziangahtile Thufim bung 4 cang 26nak ah na tuah dingmi kha ṭha tein khua khang cia awla, cutin na tuahmi pawl cu fel tein na tuahsuak vivo ding. Na tuahsuak ding a ti lo, na tuahsuak vivo ding. Pakhat hnu pakhat a relnak a si. Ruangah mi tampi kan hlawhsamnak le mi tampi kan ṭhanso thei lonak san hi ziang tumtahnak hman, ziang hmuitinmi hman, ziang ruahmannak hman, ziang pinsinawknak, preparation, timtuah-awknak hman kan neih lo ruangah a si. Ruangah nei uh. Pathian cahnak rinsan in nei uh. Kei tla ka nei ringring. Ka neih tikah kum cem zawngah kum thawk ih ka neihmi pawl kha Pathian in ziang si tlamtling in in tuahsuahsak ka von zoh kir sal thei si. Thil tampi zawngah ṭhansohnak ka hmuh rualrual, hi cu hi zawn ah hin cun ka sam rori ual hi tiin thar thawh salnak um si. Kan nun kha kan zoh kir aw sal thei si. Zianghman tumtahnak khal na nei lo si le khun kha, zianghman tah awknak ding, zoh awknak ding khal na nei lo. Na ṭhanso maw, na ṭhangso lo khal zoh awknak ding na nei lo. Curuangah khuakhannak ṭha, ruahmannak ṭha kan neih ding a thupi tuk. Thufim bung 21 cang 5nak ah ṭha tein khua khang ta in na ṭuan a si le na hlawh a tling ding. Sikhalsehla zamrang in na ṭuan a si le khopkham in na nei dah lo ding. Shortcut. Hmanhmawh zetin, rang zetin, khuakhannak, timtuahnak nei lo ih kan tuah khi hlawhtlinnak a si lem lo. Tui kan san sinsin phei tla hi cu ziangkim ah hin quality kan zoh thluh hau kho. A hleice in a liam ciami kum khat kum hnih ihsi hrawng hin kannih Chinmi tla hin quantity kan zoh nawn lo, a tam lam kan zoh nawn lo. Ti ve menmen, tuah ve menmen kha kan zoh nawn lo. Kei hla ngai nami ka si ih, hla tla hi kan von tuah ve ṭheu ih ka fiang nasa. Mipi in quality a ṭhami, a danglammi an beisei. Sumpai khal cem seh, caan khal cem seh ti kha an beisei. Cuvek kha a si. Ruahmannak, khuakhannak, timtuahnak ṭha tak kan neih lawngah khan kha quality ṭha zet kan nei thei. Pathian thu khalah a si ho khaw, taksa dan khalah a si ho khaw. Kannih Pathian hnaṭuantu tla hi tawk ih thuthang ṭha kan rung sim dingah hin hiti kau lua lo men a ngah lo. Nazi tam tak Pathian hmaika ah study a phunphun hi thu ah mi te in ziatin ha an ti. Cuti in kan ti cing hman in kan ti sual cupco. Hi tawk zawn ah hin cun a fuh lo ve kan ti aw thotho. Timtuah lo lawlaw sinsin sehla ziang kan bang pei rel ding a um lo. Kan timtuah aw rero kan ti cing hman in kan palh. Ruah ka rel duhmi cu minung lamdan ah ṭha tein khua khang ta in kan tuah kan ṭuan asile ziangtinkim hi hlawhtlinnak a um a si. Cuti ka ti tikah minung lam ih ruahmannak, tumtahnak, planning kan neih kha a ṭha tuk, asinain ka rel duhmi cu cucu a netnak a si lo. Pathian kha si ti kha ka uar duh si. Minung lamdan in vision ṭha tuktuk na nei, kum thar resolution ṭha tuktuk na nei. Tu ihsin na thok rero zo, hrekkhat cu thla thum daih, hrekkhat cu kum hrek daih tla si aw ding. Cumi ah Pathian ih bomnak na ṭul, Pathian ih bomnak ka ṭul a si. Cuciah cu si, kan tuah kan ṭuanmi ah rahsuah hlawhtlinter theitu cu Bawipa nangmah na si, tiah hlaphuahtu na rak ti. Pathian kan ṭul. Thufim bung 16 cang 1nak ah minung in khua cu kan khang ko ding. Minung ih khuakhan hi kan ṭuanvo a si. Asinain a cemnetnak hi thuneitu cu Pathian a si. Kan khuakhanmi kha Pathian hnenah kan hlan ih Bawipa in ṭul a timi kha zangfah tein tawhlam aircon hi rak off sak sal dingah ka lo request ke kha hrawk in a rawn ngaih lo duak ih tuzing kha. Kei hi voi hnih khat le khavek kha aircon in i sawh buai phah ṭheu ih ka rawn lo request duak mai ke. Hlum deuh khal le hitin ka rawn hmang mai ding. Le minung in khua kan khang ih asinain a netnak hi thuneitu cu Pathian a si. Kan khuakhanmi kha Pathian in ṭul lo, ṭha lo a timi cu lamtluan ah khan in hlonsak men. Ṭha a timi kha cule Bawipa Pathian in thlaw in suah ih mal in sawm. Bible sungah hin Pathian minung pawl hin thil dang hi an rak beisei ciamco lo. An rak beiseimi cu ziang ha tile Pathian ih mithmai ṭha co hin rak beisei si. Bible sungah hin tampi rel ding. A tak rori Pathian mithmai ṭha a cotu tla an um. Curuangah tuisun ni ah hin, hi kum thar sungah hin nitin Bawipa ih mithmai ṭha, Bawipa ih lungawi zawng, Bawipa ih lungawinak in na nung thei ti hi tuisun ni ah a tak rori thukham hlun minung pawl ihsin thukham thar khalah rel ding tampi an um, kan hmu thei si. Puithiam pawl in thluasuahnak an pek hrimhrim khalah hin hi an rak ngai thupi tuk ih an telhmi si. Mipum Siarnak bung 6 cang 26nak ah Bawipa in a mithmai ṭha lo pe in daihnak lo pe hram seh. Bawipa in a mithmai ṭha lo pe in mipi pawl thlaw a suahnak khalah Pathian mithmai ṭha co ding kha thluasuahnak a pe a si. Cu ihsin Saam hlabu tam bik tla kan zoh a si len Pathian pawl in Bawipa na mithmai ṭha in coter aw ti rori in thla an rak cam. Cumi thluasuahnak in pe aw, cumi malsawmnak in pe aw ti hnakin Bawipa na mithmai ṭha in coter aw, Bawipa ka lamah ṭang aw, Bawipa nangman in bawm aw, nangmah hi ka nunnak ah hin cangvai aw, tin amah Pathian ah kha an nunnak ih cangvai dingah hin an rak hmar ngai tuk lawmmam. Saam hlabu 119, a fate 135nak, David in hitin a ti, "Na mithmai ṭha cu kan parah ni bang tlangter awla na daan pawl cu i zirh hram aw." A va mawi ve. Bawipa, na mithmai ṭha cu kan parah ni bangin tlangter aw. Sam hlabu number 80, a fate 7nak ah, "Na zaangfahnak mithmai in coter aw," ti lala. 19nak ah, Sam number 80, a fate 19nak ah, "Na mithmai ṭha kan parah rung tlangter aw," ti lala. Sim ding rel ding tampi a um. Khatin ka von tan ding. Cuvek ngaingai in Tirhthlah bung 7 cang 46 kan zoh a si len, David cu Pathian hmaiah mithmai ṭha a ngah. A va thupi ve. Cu sin kan zoh peh a si len, Samuel bu khatnak bung 2 cang 26nak ah Samuel cu hitiin kan hmu lala, Pathian le minung hmaiah mithmai ṭha co in a ṭhangso vivo. Pathian mithmai ṭha nauhak tein hitawkah a rak co. Mari kan zoh a si le, Luk bung 1 cang 30nak ah vancungmi in, "Mari, ṭih hlah, Pathian mithmai ṭha na co," a ti. "Mari, ṭih hlah, Pathian mithmai ṭha na co." Kanmah vek thisen taksa nei Pathian mi lakah Pathian mithmai ṭha a cotu an um a si. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori khal Luk bung 2 cang 52 kan zoh a si le, Jesuh cu taksa in siseh, fimnak in siseh, a ṭhangso vivo ih Pathian hmai le minung hmaiah mithmai ṭha tla a ngah. Pathian hmaiah mithmai ṭha a ngah ih minung hmai khalah mithmai ṭha a ngah. Kan ṭulmi hi cumi a si. Ruangah tuihsun ni ah ziangtin ha Pathian hmaiah mithmai ṭha kan ngah thei ding? Minung lam ih kan zuam, kan ṭuan, kan hawl, hi pawl hmuahhmuah tlunah a netnak ih kanmah thawi pehpar aw in hlawhtlinnak le kan ṭulmi tinkim ṭuanvo la theitu cu Pathian a si. Cu a mithmai ṭha cu ziangtin ha kan ngah ding? Kan ṭhum awknak ding Baibal Sam 37 cang 1 ih cang 6 karlak hi kan thei lar zet. A ngantu hi David si. Cang 25nak kan von zoh a si le, ka sen ihsi in ka tar tiang Bawipa in miṭha a tlansan ka hmu dah lo. An tefa pawl khal rawl dil an um ka thei dah lo, a ti. Ruangah a fiang em em mi cu hi Sam 37 David in a ngan caan hi a nauhak lai, a tleirawl lai a si lo. A tar, a caan neta, a sam hman a var hnu tla si men ding. Caan neta bik lam ih hihi a ngan suahmi, a hringnun zalam tluan ih a zawhmi le a pahmi zate a von ruah sal tikah himi hi, Pathian ṭihzah, Pathian theitei rak nun ngeuhngauh hi a sunghmang kan ti lai khalah a netnak ahcun a rak ṭha ringring, a rak hlawk ringring. Pathian ziang siar lo ih nun hnakin Pathian thei nun hi a netnak ahcun a rak ṭha ringring, tiah Pathian thu ih um cing si harsatnak phunzakip a tongtu hnenah himi hi kan thazaang laknak ding hrangah David in a nganmi a si. A ropi lawlaw. David hi a nunnak ah thil tamtak a tong. Minung hi kan nunnak ah harsatnak ton kan duh lo zet nain, tunaite Pathian in zirh suahmi ka thinlung ah ka hmuh suahmi cu kan nunnak ih harsatnak phunzakip a thlengmi hi kan thuanthu ngainuamtertu le mawitertu an si. Movie kan zoh ah maw, mi pakhatkhat ziangtin ha a thuhla theih kan cakmi khi harsatnak tamtak thuthang ṭha ruangah maw a phunphun cumi rak pah tlangtu pawl ih thuanthu kha theih nuam. A zianghman khal um lo. A thok ihsin a tawp tiang a tluang zor movie tla kan zoh paih lamlam lo. Harsatnak, buainak tamtak Pathian bomnak thawi a pah tlangtu pawl thuanthu kha ngai kan khop thei lo. Kan ngai leuhleuh ṭheu. Curuangah minung kan nunnak ah harsatnak kan tonmi pawl tla hi kan thuanthu ti hlunghlaitu an si. Paul tla hi kan zoh a si len, ziang ruangah a si Paul, Paul, Paul kan ti ringring ti si len, Pathian ruangih a tuarnak le a pah tlangmi harsatnak pawl hi si. Cumi pawl hin a thin, a nunnak hi Pathian ih cangvaihnak a si lo len, harsatnak, ti duhdahnak tamtak Pathian hmin ih a pah tlangmi pawl hin kan in cakter a si. A thupi zet. Cule David tla hi thukam hlun ahcun a nasa bik in Job le David hi a tuartu an si ko ding tiin ka ruat. David ih tuarnak tla hi cu, David ih a pah tlangmi tla hi cu a rapthlak tak si. A tawizawng in ka run rel ding ih ziang tluk ti si len, siangpahrang le a ralkap rori in thah ding rori in an dawi a si a sun zan in. Tuisun ni ah na tuar zet in na ruat aw men ding. Ka tuar zet in kan ruat aw men ding. Asinain mi pakhat khat tein lo that dingin fei le nam thawn ni khat tein lo hawl maw? Thla khat tein lo dawi maw? David cu men khal si hlah. Voi a rak ṭhum awknak a pa tluk ih a ngaimi le a ralkap pawl in inn khal ah um ngam loin an dawi thah ding rori in, cumi lak ihsin Bawipa Pathian ih a hon run suah tikah hin, hi Saam 37nak a run ngan tikah a pumpi hin miṭha le miṭha lo a run rel ton rero ih a netnak ah miṭha lo pawl cu rei lo te sungah tluang zet vekin lang khal sehla, a netnak ah cun miṭha Bawipa ṭihzahtu an ding suak thotho ding tiah a run khar a si. Ruangah tuisun ah thuli te kan zoh ding ih cuih thuli ah pakhatnak sim ka duhmi cu ralrinnak lam in si ding. Ralrinnak lam thukhat ka sim ding ih cule thuthum kha cu Pathian ih mithmai ṭha nitin kan nunnak ah pehzom rori in kan co theinak dingah, kan parih Bawipa a lungawi theinak dingah ziang kan tuah dingmi timi kha kan hlawm aw ding si. A hmaisa bik le a pakhatnak ah, cang khatnak ah khan kan hmu ih Pathian fa zumtu pawl in kan ralrin dingmi, warning ka ti ding maw, kan fimkhur ṭul zetmi cang khatnak le cang hnihnak ah in sim. Ka run siar ding. Miṭha lo an um ruangah donhar in um hlah. Sualnak a tuahtu pawl khal va daw hlah. David in cang khatnak ih a simmi cu ziang ha ti a si len, thazaang peknak a si. Thazaang a pek rualrual in ziang si? An nunnak ah an tluk ih an bah ih Pathian an hmuh sual lonak dingah ralrinnak a pe a si. Ziang maw? Miṭha lo an um ruangah donhar in um hlah. Voi hnih khat cu kan don a har ho kha aw. Pathian duh tein ka um ngeuh ngau ih, thla ka cam ngeuh ngau ih, ka rualpi vekin ka hrokhrawl lo ih, ruk khal ka ru lo ih, Pathian hnenah ṭhenhra ṭhenkhat dik tein ka pe, ka khawm aw ṭen ṭo ih mission hrangah ka ti ih, kei hmuah ka sinpi lo em em ih, a hinah ka ṭuanpi, hrokhrawl em em, phakar em em. A si lo len, ka keh le vorah zum lotu pawl, annih hmuah an tluang dut do si tiin voi tampi cu kan don a har ṭheu, kan theithiam lo ṭheu ho kho. Na um dah maw ka thei lo. A liamcia ah ka rak um ve dah, asinain tu cu Pathian in kei himi dinhmun ihsin nehnak in pe zo. Pathian zaangfahnak zarah ka lan ka ti ding maw si? Ka lungawi zet. A rak ngaitu lak khalah nan um ko ding. Asinain mi tampi cu hitawk dinhmun ah hin miṭha lo an um ruangah donhar in um hlah timi ah hin tampi cu kan tang a si. Job khal a rak mangbang ve. Asap khal a rak mangbang ve. Thukham hlun rengreng ah hin an ruahnak ah Pathian cun miṭha a thluasuah ih amah a ṭihzahtu cu a malsawm a cawisang ti a si. An thinlung le an ruahnak ah ziang ruangah miṭha lo an hlawhtling zet ih miṭha riangri in an tuar timi hi thukham hlun ih Pathian mi tampi an thusuhnak a si. Tuisun ni khalah mi tampi thusuhnak a si. Ziang ruangah so Pathian hrangah ka ti thianghlim aw ih, Pathian hrangah ka serh thianghlim aw ih, hi pawl hmuahhmuah ka tlansan thluh ka dai lo ih, a kei riangri hi tluang lo deuh deuh, sinpi lo deuh deuh ih, Pathian le thian lo khal poisa lo ih, hi duhduh ih tlangbung bo pawl hi an tluang deuh deuh, an thau deuh deuh, an sinpi deuh deuh fawn. Thukham hlun ih mi tampi an rak thusuhnak a si. Tuisun ni khalah zumtu hrekkhat ih thusuhnak a si. Miṭha lo an um ruangah donhar in um hlah. Khami ṭongkam te kha donhar in um hlah. Ziang si rel duh ti si len, mangbang, thinhar, tui kan ron relmi a va mak ve, ziangtin so si ding. Annih hmuh an tluang si, mailam ih, cuah Pathian ka pawk le Pathian ka tlaihsan le Pathian ka duh hi a ṭhahnem maw si ti ih rinhlelhnak kha, khami kha donhar a tinak si. Bible kan zoh a si len, Pathian mi tam tak khal in thu an sut ve. Asap kan von zoh ding, a feng sin theinak dingah. Sam 73 sau deuh hlek ka ron siar ding ih, hihi Asap hi langsar zetin Bible kan hmuhmi a si. Sam 73 cang 1nak ah Pathian cu Israel mi hnenah le thinlung thiang a neimi pawl hnenah a ṭha a si. Cumi cu Bible ih Pathian mi pawl ih hiti an zumdan hrimhrim a si. Thinlung thiang a neimi tlunah Pathian cu a ṭha. Asinain hitawkah ziang si? Asap in, asinain kei cu ka tlu zik thlang, ka ke pawl an nal zik thlang a si. Cang 13nak ah thianghlim zet ih ka um hi, ka um ih ka kut ka kholh, ka kut khal sualnak tuah lo ih a um hi a lak maw a si ṭheh ding? A thinlung ah thusuhnak a um thlang a si. Pathian thu te nun, Pathian ṭihzah te nun, Pathian thu ve kekar hi a ṭhathnemnak a um a si. Hitawkah rinhlelhnak a rung um a si. Ziangah ti si len, cang 3nak ah hi mi ṭha lo pawl hi, mi hngal pawl hi ka iksik ih mi ṭha lo pawl milian ih an can khi ka hmu thei lo. Ol zet ho kha aw. Zumtu kan si hnu khalah kan keh le vor ih zum lotu thawi kan nun tah pang a ol so khaw. Asap khal in a rak tah aw ve a nun kha. Annih pawl cu natnak zianghman an tuar lo. Sa ṭha bembem vekin an um ih, kannih Pathian, Pathian ti rero kha si khan tlan ringring, dam lo thei ringring. An harh dam zet ih an cak zet fawn. Midang tuar zetin an tuar lo. Harsatnak khal midang tlukin an tong fawn lo. A mang hi a bang si Asap hi. Curuangah an hngalnak cu ṭhi bangin an or ih, thazaang ih mi nehnak cu angki bangin an hruk. An thau tukah an mit cur liailiai, an thinlung cu aatnak in a liam hluahhlo. Midang cu capohnak ah an hmang ih mi siatnak thu an rel, mi an rel zut zo. An hngal zet ih mi hmuhsuamnak thu lawng an rel. An tluan zet ruangah vancung ih Pathian an relsiat ih Pathian khal an ṭihzah lo. Leilung tlun minung hnenah hngal zetin thu an pek. Curuangah Pathian ih minung pawl hman an lamah an hoi ih an relmi hmuahhmuah cu lungtho zetin an zum. Ruangah mi tampi khal in, "Ai, hi pawl hi an dik sawn ngai ual. Pathian, Pathian kan ti rero hi, Pathian hrang kan pek rero hi, Pathian hrang kan ṭuan rero hi," tiah mi hrekkhat tla cu a langte an tluannak le an hlawhtlinnak khan a kuai a ti. Hitawkah kan hmu thei a si. Ziangtin so Pathian an relmi hmuahhmuah cu lungtho zetin an zum. Annih in ziangtin so Pathian in a theih thei ding? Anih cungnungbik cun theih theinak a nei maw si? Pathian hi ziang an siar lo rengreng. Mi ṭha lo pawl cu hi bangtuk an si ko. Thil tam zet an nei nain tam sinsin neih an duh. Nain a tawpte ah khan thil tam zet an nei nain tam sinsin neih an duh a ti. An nunnak ah diremnak duhtawknak cu um rero. Khami te kha. Cucu khawvel mi Pathian thei lotu pawl nundan si. Ruang Asap ih nun khalah hin a rak buai ve rori si. Ruangah cang 1nak kan zoh a si len ralrin in pekmi cu an nun va daw lo ding le anmah pawl ih Pathian ziang siar lotu pawl ih tluannak thawi kan nun kha tahṭhim aw lo dingah in fial a si. Voi tampi cu an inn vek kan daw, an lo vek kan daw, an mawṭaw vek maw kan daw. Cumi kha Pathian fale pawl nunnak ah kan va iksik lo le kan va dawt lo ding kha ralrinnak in pe a si. Khatlam ah cumi pawl kan va iksik a si len ziang a langter ti si le Pathian parah kan ṭhum aw lo ti kha a langter a si. In cawmtu, in hruaitu ngaingai Pathian a si ti kha kan ṭhum aw lo ti kha khatlam ah a langter. Bible ah kan hmu peh. Bung 37, cang 7nak ah khan cumi pawl ih an umdan ding kha an netnak lam thu kha in sim cih hngal. Mi neinung an um ruangah ninghang in um hlah, mi ṭha lo pawl khuakhannak an hlawhtlin ruangah thinṭeu in um hlah. Kan thinṭeu ṭheu si lo sawm. Kan theithiam thei lo si. Bawipa, ziangtin so hi vek hi na sian thei? A dik lo sisi, a hmaan lo sisi, ziangah so? Kan ti ṭheu. Nan Bible in ninghang in um hlah, na thinṭeu hlah ti. Cang 8nak ah tla cun na thinheng hlah, na ai khal thok hlah, a thupi tuk ho kho. Na dawn tla har hlah, thil ṭha lo a suahter a si. Ruangah in siang lo lawlaw si. Tuikum sung ke kan karnak ah, zum lotu karlak ah, Pathian ziang ih a siar lotu karlak ah, na tlangleng in na sukso ding ih, tui kan simmi pawl hi na hmu ding na mit in cuvek caan ah. Na thinheng hlah, na hngilṭeu hlah, iksik hlah, daw hlah. Cumi pawl ruangah Pathian ringhlel hlah, mak khal ti hlah a ti. Cumi cu a pakhatnak ah Pathian mithmai ṭha kan co theinak dingah kan fimkhur ṭulmi a si. Cumi pawl kha daw tahratin Bawipa zoh loin kan um ciamco asile kan nun a sual ding, kan nun a palh ding. Kan va iksik maw? Pakhat khat. Cuvekin kan um asile kan nun kha in siatsuah ding. Cumi kha Bible in a siang lo. Ziang ruangah ti si len, cang 2nak ah annih cu hrampi ro bangin an hlo ding ih hramkung vuai bangin an thi ta ding. Ziang maw kan hmuhmi? Leilung tlun ih hlawhtlinnak hi cu rei a daih lo a tinak a si. Pathian thei lotu pawl rei lo te sung cu an hlawhtling tla si men ding, nain an hlawhtlinnak kha rei a daih lo, dawt a tlak lo a tinak a si. Himi ah hin Chin King James Version cun annih cu hrampi ro bangin an hlo ding ih timi zawnte ah khan hrampi bangin sahtan an si cing ding a ti. Cing ding timi cu a thleng lohli ding. Rei lo te sung lawng a si. Cu ngaingai ho khaw. Pathian tel lo hlawhtlinnak tla hi kan ṭih a ṭul. Thluasuah malsawm kan comi khal hi Bawipa in kilpi le Bawipa in hruai lo ahcun kan mitthli tlatertu, kan ṭahnak tamtertu an si. Sumpai a siah maw, fanau thluasuah a siah maw, inn le lo mawṭaw a siah maw, Bawipa in pekmi thluasuah lala kha amah in in kilkhawipi a si lo ah hin cun kan hrangah siatnak mitthli tlaknak an cang. Ruangah hitawkah rei lo te ah sahtan an si cih ding a ti. Chin Standard Version cun hrampi vekin an ziam cing ding. Hrampi a siah maw, pangpar a hong par ih a mawi zet nain rei lo te ah ziang si a ziam sal a ti. Ruangah zumtu pakhat kan dinhmun hi khawvel mi Pathian thei lotu le ṭha lo zet le dik lo zet le sual zet ih duh duh ih a nungtu pawl nun ih tah aw ding kan si lo. Kannih cu Pathian zaangfahnak sawn ih tah aw ding kan si. Pathian duhdawtnak sawn ih tah aw ding si. Pathian ih ngilneihnak sawn in tah aw ding kan si. Cumi si loin Pathian zoh loin na keh le vorh le khavek kha na zoh a si len na nun a buai ding. Mi neih vek na daw ciamco ding. Mi vek na relsia ciamco ding. Mi vek na iksik ciamco ding. A phunphun in a um theimi si. Ruangah amah Pathian sawn kha beisei ding in duh ih kanmah thawi pehpar aw lomi tlunah khan khawvel mi pawl ih an hlawhtlinnak le an nun ah khan va buai lo dingah ralring fimkhur dingah a pakhatnak ah Bible in a sim. A thupi zet so khaw himi hi. Kan tuah lam a tel hrih lo. Kan tuah lo ding lam si himi hi. Kan tuah lo nain va iksik a um thei cu, va dawt tla um thei cu. Mi pakhat a relmi ka mang. Thla kan cam, kan cam rero ih, kan cam rero ih. Kan innhnente hmuah USA an feh, kannih hmuah kan cam rero ih kan feh si lo. An feh ding cu ka lungawi ko nain khat lamah ka thinlung ah a nuam lo a ti. Relmi cu ka iksik zik a ti. Um thei so khaw. Iksik a phunphun zawngin a um thei. Cumi kha pakhatnak ah Bawipa in pek tawk, Bawipa in hruai tawk, kan co tawk ah mi daw loin, mi khal tah loin, Pathian sawn ah ṭhum aw ding kan si. Cang khatnak hi a thupi tuk, ziang ruangah ti si len Bible pumpi ah Pathian mi pawl an rak buai tuk a si. Le ka von peh ding. Thufim bung 24 cang 19nak ah mi ṭha lo pawl ruangah thin nuam loin um hlah, mi ṭha lo pawl cu va daw hlah. Kan ralrin a ṭul cumi zawn te ah va daw lo ding le anmah pawl ruangah thin nuam lo um lo dingin. Thufim bung 3 cang 31nak ah mi helhlong kha va daw hlah, amah bang ih tuah ding khal va ruat hlah. Mi helhlong timi hi kan Bible version dang ka rak zoh ih Chin King James Version cun mi dekcoktu, mi dekcoktu, mi nautattu, mi hmuhsuamtu tinak si. Kha pawl va daw hlah. Chin Standard Version cun mi nunrawng a ti. Mi nunrawng timi cu zaangfahnak nei lo. Mi zaangfahnak nei lo pawl, kha pawl va daw hlah a ti. Ziangahtile hrampi ro bangin an vuai ding ih rei an daih lo ding. Job ih rualpa Zophar khal in hitin a ti, Job bung 20 cang 5nak ah, misual ral pawl ih nehnak cu a tawi a ti. Pathian thu ih rak kim tuk e. Diknak tel lo, Pathian ṭihnak tel lo ih hlawhtlinnak khal ih hlawhtlinnak, nehnak khal hi rei daih lo. Misual ral pawl ih nehnak cu a tawi ih mi depde ih aipuannak khal hmakhatte a si. Kan nunnak ah hrokhrawlnak, depdetnak, diklonak ih hlawhtlinnak hi ṭih ding kan si. Ziangahtile rei a daih lo. Ṭuanbangnak tel lo, pumpek awknak tel lo, zuamnak tel lo ih hlawhtlinnak hi kan ṭih dingmi a si. Pang zet ih kan ṭuannak in, kan hlawtnak in, kan pumpek awknak in, Pathian hmaika ah dik zet ih kan ṭuannak in kan ngahmi tlunah diremnak a um a si. Saam 92 cang 7nak ah mi ṭha lo pawl cu hrampi bangin an kho ding, an kho ko. Thil sual tuahtu pawl cu an ṭhangso zet ding, an ṭhangso ding. Asinain annih cu siatsuah ṭheh an si ding. Dawttlak an si lo, dawttlak an si lo. Ruangah khawvel mi pawl cu an duhduh in um ko seh, kannih cu Pathian kan zoh sawn ding ti kha Bible in simmi a si. Ruangah Pathian thei lo, thil ṭha lo a tuahtu pawl va daw lo ding le va iksik lo ding le cuvek pawl lak ih, cuvek pawl ih hlawhtlinnak ruang ih Pathian hmusual lo dingah tuikum sungah kilkhawi aw. Cu lo le maw? Nangin Pathian mithmai zoh ten ka nung na ti ding ih phone 1000 man hman kai thei lo ih tawkah ziang hman ruat lem lo ih duhduh ih nung in, phone 4000 man thawng a man a kai ahcun maw? Hetchet na tin na tlung ding ih na lungawi lo ding so khaw. Cumi kha a pakhatnak kan nunnak kan ralring, kan fimkhur dingmi. Rei an daih lo si, rei a daih lo a si, tiah Bible a ti. Asilen tu ah, ziangha asilen Pathian ih mithmai ṭha, duhsaknak kan co theinak dingah kan tuah ding. Cang thumnak ihsin Bible in fiang takin in sim. Von sim fiang lo hmanah a fiang tuk. Asinain ka von sim fiang thotho ding. Hi a hnok bet pei maw theih hlah. A pakhatnak ah Pathian mithmai ṭha kan tuah, kan ṭuanmi le kanmah thawi pehpar aw in Bawipa in kan nun ih a hrawlawk ih a cangvaihnak dingah ziang maw kan tuah ding? Bible a pakhatnak in simmi cu nitin Bawipa rinsan ih thil ṭha tuah ding. Nitin mi lo hmuh ah maw, lo hmuh lo ah maw, mi an lo lawm ah maw, an lo lawm lo ah maw, Pathian rinsan awla thil ṭha a thupte in maw, a langsar in maw, tuah peh ringring aw. Nitin timi hi a thupi tuk. Voikhatte cang fuh ti fuh a um thei ko nain, voikhatte si ruangah a ziam leh mei. Nitin timi a thupi tuk. Ruangah a pakhatnak ah nitin Bawipa rinsan awla thil ṭha tuah aw ti kha a pakhatnak ah Pathian mithmai ṭha kan co theinak dingah thupi mi a si. Nikum ah ka rak rinsan ti men a si lo. Kan dungthla ka rinsan ti men a si lo. Tuisun rori ah nitin Bawipa rinsan thil ṭha tuah ding kha Bible in simmi a si. Bawipa cu rinsan awla thil ṭha tuah aw. Cuticun hi ram sungah himdam tein na um ding. Thutiam in a thlun cih hngal a si. A hmaisa ah kanmah lam ih kan tuah dingmi ziang maw? Bawipa rinsan ih thil ṭha tuah. Cui Bawipa rinsan ih thil ṭha kan tuah a si ahcun a thluntu cu hi ram sungah himdam tein na um ding. Himnak a si. Kanmah ih ralrin, kanmah ih fel tuk ruang a si lo. Himnak taktak in pe theitu cu Pathian a si. Minung hi maw, vanduainak thawi a von ton awk ding taktak ahcun maw, kan ralrin lo te kha si kan siatnak. Lungfate kan pal sual ti vek kha si, voikhat rawh kan ei sual ti vek kha si kan buainak. Himnak Bawipa a si. A thupi tuk. Hitawkah David in a sim duhmi cu keh le vorh minung miṭha lo pawl ih cangvaih dan, nun dan daw duah do ih um si loin, Pathian zumtu pawl kha an hmuitin an focus mi sawn kha Bawipa sawn zoh ih Bawipa sawn ah thleng ding kha a duhmi si. Hebru bung 12 cang 2 in cang 3 hi a siar rori in ka run siar ke. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih nun hitawkah fiang takin Bible in in sim ih, Hebru bung 12 cang 2 le cang 3 ka run siar ding. Kan zumnak a thoktu le a famkimtertu Jesuh kha cat loin zoh uh si. Cat loin a ti lala. Zoh phah phah uh ti lo, cat loin zoh uh si. Hmailam ih a co dingmi lungawinak kha a tumtahmi a si ruangah thinglamtah parih ningzah thihnak hman ziangah siar loin a tuar ih, atu ahcun Pathian tohkham vorhlam kap ah a to. Pathian ih khaisannak kan hmu. Cule cang 3nak te hi ka von siar peh ding. A tuarmi pawl ruat hnik uh, misual pawl ih huatnak a zawi thei zia kha. Misual pawl ih huatnak a zawi thei zia kha. Hruaitu pakhat kan si le ve ten, zumtu pakhat kan si le ve ten, Pathian ih lungawi zawng ih nun kan tum le ve ten, thil ṭha tuah kan tum le ve ten, huatnak na zawi thei ṭul. Huatnak zawi na ngam lo, tuar na ngam lo a si le zianghman na tuah thei lo ding. Tuar huamtu ih nunnak ah, tuar theitu ih nunnak ah, tuar paihtu ih nunnak ah a si. Danglamnak thleng ringring. Misual pawl ih huatnak a zawi thei zia kha, curuangah nannih khal thinnau le beidong in um pang hlah uh. Thinnau le beidong in um pang hlah uh. Pathian rinsan, ziang si umzia, Pathian parih colh, Pathian parih ṭhum awk kha si. Dan peksalnak bung 30 cang 20nak kan von siar peh ding ih, Moses in Israel mi pawl hnenah hitin a ti: Bawipa nan Pathian cu duhdaw uhla a thu ngai in amah cu pom hnget uh. Duhdaw uh, pakhatnak ah, a pahnihnak ah a thu ngai uh a ti. A pathumnak ah pom hnget uh a ti. Pathian thu kan kaihmi, kan theihfengmi pom hnget tlai thupi ngaingai. A sim pehmi cu Pathian cu nan nunnak a si ih a vang fiang ve. Kan nunnak, Pathian cu nan nunnak a si, nan pupa Abraham, Isak le Jakob hnenih a kam ciami ramah kum reipi nanmah le nan tefa pawl thawn nun khuasau in nan um ding. Israel fate pawl kha Pathian ih kam ciami ramah nun khuasau ih an um theinak dingah an tuah dingmi cu ziang si? Pathian duhdaw uh, a thu ngai uh, amah pom hnget uh. Ziangah maw? Amah cu nan nunnak a si a ti. Cumi hi nitin kan nunnak ah kan theihfeng ding a thupi tuk lawmmam. Pathian kan rinsan ih Pathian parih kan ṭhum awk sung a si ahhin cun phan ding zianghman a um lo. Amah lawngte cu Pathian kan rinsan lo ih Pathian parah kan ṭhum aw lo a si ahhin cun kan cahnak, kan thil ti theinak cu zianghman rinsan a tlak lo. Johan bung 10 cang 9nak ah kan Bawipa Jesuh in, "Kei cu sangka ka si. Keimah ih sungin a luttu cu rundam an si ding. An lut an suak ding ih hrampi a hningmi an hmu ding." Khami te kha ka von rel duh. Hrampi a hningmi an hmu ding. Kan nunnak, kan sangka a simi kan Bawipa Jesuh Khrih sungah kan um ih, amah rinsan in kan nung a si len, kan ṭulmi, a hningmi, ei in ding, lei taksa ih kan ṭulmi zate khal amah in ṭuanvo in laksak ding si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Thlarau dan ah, taksa dan ah Pathian ṭuanvo in laksak ding. Thufim bung 3 cang 3 le cang 6 hi ka ron siar ding ih, hihi sunglawi ka ti nasa ih, Thufim bung 3 cang 3 in ka ron siar ding. Na hnen ihsin felnak le rintlak sinak khan ziangtik hmanah lo suahsan hlah seh. Voi tampi cu in suahsan ṭheu ho kha aw. Fel lo zet, dik lo zet, ṭha lo zet, hrokhrawl zet, depde zetin kan cangvaih caan a um ṭheu ho kha. Cumi kha rintlak sinak le felnak khan lo suahsan hlah seh. Na hngawng ah ngerh awla na thin sungah ngan aw. Minung ih kan mankhunnak taktak tla hi maw a netnak ahcun cumi cekci kho kho. Anih cu thiam zet nain a hrokhrawl tuk ti vek a ngah lo. Anih cu a thiam zet nain ziang maw a depde tuk. Anih cu a cu zet nain, a cu zet nain, a cu ti tuk. Na nun le ka nun ah dingnak le rintlak sinak hi a um lo a si len, a rei a rei ah hin cun ziang si, kan mualpho. Minung ih kan mankhunnak taktak kha ziangtluk buai kan ngah timi si lem lo. Ziangtluk Greek, Hebrew kan thiam ti khal si lem lo. Ziangtluk Pathian thu kan von kher thei, ti hlur hlo in kan von rel thiam ti khal a si lem lo. Kan nun sung muril taktak ah hi pa hi nu hi midik a si, rinsan tlak a si timi hi kan mankhun a si. Pumpak kan nunnak khalah cumi tiang level ka thleng thei lo si len, nasa tukin ka nun Pathian hmaiah ka kekkuai ka zuam vivo ṭul tinak si. Ngaitu lak khalah, mipi lak a si khalin na nunnak ah na mankhunnak taktak von ta aw. Tuita ciah kha si. Diknak na nunnak ah na nunpi maw? Rinsan tlak sinak um maw? Maw thu pakhat khat tawk reh kha le dawk ah rinsan tlak um lo. Min hi tawk ah e tin thuthup zianghman sim hlah maw ti si len, a va sim aw ti vek tuk rori pa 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 ngah lo so kho. Cumi kha na nun le ka nunnak ah a um lo a si len, doctor thuahhra khal kan nei ding, a netnak ahcun hey in ti men ding. A thupi zetmi si. Cumi kha na hngawng ah ngerh awla na thinlung sungah pai ringring aw ti. Cubangtukin na tuah asile Pathian hmai le minung hmaiah duhsaknak le hminṭhatnak na co ding. Thupi ngaingai ho kho. A ziangtiti phar ciamco, a mittlon ciamco ti vek hi si lem lo. Dik zet le fel zet hi kan nunnak ah khan a um men a si. Ka van siar peh ding hi tawkah, Bawipa cu a ti, na thinlung zate in rinsan aw, nangmah ih ruahnak le theihnak kha rinsan aw hlah. Voihnih khat cu ka si ve ko lo sawm, ka thiam ve ko lo sawm, ka ti thei ve ko lo sawm, kan von ti laifang khi zianghman kan si lo laifang a si. Bawipa, zianghman ka si lo, ka thiammi, ka theihmi khal zianghman a si lo. Kanmah hi Pathian fimnak hmaiah zero ih kan hmuh awk thei le kan thinlung zaten Bawipa, nangmah ka lo ṭul kan ti lai caan hi Pathian hmai kan mankhun zet caan le Pathian hmaika khal le kan nun a hngeh zet caan a si. Curuangah nangmah ih thiamnak le theihnak kha rinsan hlah. Na thinlung zaten Bawipa rinsan aw. Na tuahmi kipah Pathian cu thei ringring awla amah in lamzin dik a lo hmuh ding. Pathian thei ringring awla amah in lamzin dik a lo hmuh ding. Voihnih khat cu na von ti sual pang tla a si men thei. Nain a netnak ahcun lamzin dik ah Pathian in a lo khor thotho ding, a lo khor thotho ding. Cumi kha kan nunnak ah a thupi tuk. Chin Chin King James Version cun himi zawnte kha, "Bawipa rinsan awla thil ṭha tuah aw, cuticun ram sungah na um ding ih," version dang ih kan hmuh lem lomi, "cawm na si tengteng ding," a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. "Cawm na si tengteng ding," a vun timi kha version dang ah cun a um lem lo. Chin King James Version kha von zoh awla, "Cawm na si tengteng," cawm timi khi ziang vek ha ti si len, ṭhimnak ah, anih hi tulai cu hnaṭuan a nei lo ih kan cawm kan ti si le ziang si. A ei in ding ziangtinkim kha amah ih a buai ṭul lo in kanmah in kan pe thluh, kan tawlrel sak thluh tinak a si. Ruangah Bawipa kan rinsan ih thil ṭha kan tuah a si ah hin cun mi in lom le lom lo, minung ih porh le fak kha a thupi lo. Bawipa Pathian amah rori in in cawm ding a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bawipa ih cawmmi si hi a nuam. Bawipa ih cawmmi si hi a ṭhat khal a ṭha bik. Culen Bawipa in a duhduh hmangin a lo cawm ding. Pathian kan rinsan ih thil ṭha kha kan tuah peh a si ahcun, lamhla ta duh le hmang ding, duh le zumtu hmang ding, duh le zum lotu a hmang ding, duh le rualpi hlun a hmang ding, duh le rak lo hua dahtu tla hmang ding, a duhduh hmang khan a lo cawm men ding si. Cumi kha Bible in simmi, Pathian rinsan awla thil ṭha tuah aw. Ziangtluk zing in maw, nitin, nitin cumi cu kai hnget aw. Galatia bung 6 cang 9nak ah thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ning lo te ih kan tuah ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawm ding. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A fiang em em mi cu thil ṭha tuah hi nin a theih. Ziangkim hi nin a theih ho kho. Bible siar nin a theih. Thlacam khal nin a theih. Khawm khal nin a theih. Ning lo tein thil ṭha kan tuah. Ning lo tein Pathian ih duhnak zawng in kan nung, cumi kha a caan a kim tikah cun kan khawm ding. A thupi lawlaw. Thil ṭha tuah timi hin a huap kau nasa. Mi harsa tlun ih thil ṭha tuah siseh, kanmah le zawn ih peknak thawi kan hnaṭuannak siseh, kan fim kan thiamnak midang kan seuhmi siseh, charity kan ti ding, community hnaṭuan phunphun ih tu Malaysia dinhmun ah tla hin FRO kan neihmi sun a si. FRO hnaṭuantu le FRO ih kan mipi an ren theinak ding hrang ih khi pawl ih hnaṭuan tla khi a ropi zetmi si. Hleice in ka ron ther ding remcang ah la in tuikum 2021 tla member fee an ron tawlrel leh ding ih, thazaang pe uhsi, thil ṭha tuah uhsi. Nangmah na dam lo ih an lo tuamhlawm kher ding beisei hlah. Na pekmi, ka pekmi hmangin mi an tuamhlawm ngah kha, cumi kha si thil ṭha tuah ning hlah uh a ti. Mi par ih thil ṭha kan va tuahmi kha anmai par ih ngah sal ding kan beisei le khami cu thil ṭha tuah a si lo. Beiseimi zianghman nei loin na bawm, na cangvai a si len ziang maw? Na ṭul caan ah Bawipa in midang hmangin na parah hna ṭuan ve ding si. Ka ti hreu ih LCF member, LCF pehtlaihnak maw, fellowship dang pehtlaihnak maw, community pehtlaihnak maw, a cang thei tawkin kanmah kan dam hi kan fel ruangah si hlah khaw, kanmah hna kan ṭuan thei hi kan cungcuan ruangah si hlah khaw. Pathian ih zaangfahnak a si, kan pekmi, kan ṭuanmi hin u le nau pawl a tung ding a si, a cakter a si. Ruah thil ṭha tuah, tuah ding ka thei lo ti hlah uhsi. Nangmah le na hmaizawn ah thil ṭha tuah ding Pathian a ret ho kho. Voi tampi cu Thlarau Thianghlim na thinlung khalah sangka a lo king a si. Na ruah lo pin agenda pakhat khat tla Pathian in na thinlung ah khatawk veng ih khami pa kha ti Pathian na thinlung ah a lo king ṭheu ding. Na pek duh le tuah duh le duh lo si mei. Voi hnih khat cu hrial theih lo rori in na inn hmai ah Pathian in bawm ding ron lo ret ding. A um ho kho, a si ringring lo ding. Thil ṭha tuah nin a theih. 2021 ah hin rinsan in thil ṭha kha mi lom le fak beisei loin tuah peh vivo si. Cutawk hmun ah cun A caan a kim tikah Pathian ih thluasuahnak, Pathian ih cawmnak cu na co tengteng ding. Rom bung 13 cang 3nak ah uktu le thuneitu acozah thawi pehpar aw in thuneitu bawi pawl kha ṭih lo in um na duh maw? Na duh asile thil ṭha tuah awla mithmai ṭha na ngah ding. Acozah thawi pehpar aw maw? Mah hnak hi upa tlun khalah, mah thawi hnaṭuannak zawn khalah dik zet hi kan ṭuan ahcun kha mithmai ṭha kan ngah ding, tiah Baibal in in sim a si. Ruangah Pathian mithmai ṭha kan co theinak dingah cun a pehzom rori in kan nunnak tlun ih thuneitu Pathian rinsan in kanmah le kan ti thei tawk in thil ṭha kan tuah peh vivo ding. Cule kanmah umnak ram sungah kan thlennak nak ah Bawipa in himdam tein in ret ding. Cuih kan ṭuanvo ṭuan duh riai si lo ih Bawipa himdam tein in hruai le in thluasuah lawng kan beisei a si ahhin cun, voihnih khat cu Pathian in a harsa zawng in mi zirh ṭheu ho kho, kan mit vangter dingah. A pahnihnak ah ziang si ka sim sal duh ti len, nitin Bawipa ah na lungawi aw. Bawipa ih par ih lungawi nun zir aw. Himi a thupi tuk lawmmam. Baibal bung cang ka run siar sal ding. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Nitin Bawipa ah lungawi aw. Mi tampi cu Bawipa ih lungawi kan zir lo ih kan zirmi cu Bawipa ih thluasuah le pekmi ih lungawi kan zir. Ruah tu 2021 ah hin nitin na nunnak ah zing na thawh ihsin Bawipa ka lungawi, Bawipa ka lo duh. Pathian caan pe in, Bawipa ih ṭhatnak ruat in, Bawipa ih duhdawtnak siar in, Pathian amah rori ka cen ih amah ih par rori ah diriam thei dingah na nunnak kha Bawipa ih par ih lungawi zir aw. Pathian ih in pekmi, in thluasuahmi parah kan lungawi lo ding ka ti lamlam lo. Lungawi tuk ding kan si, asinain in pekmi par fangah si loin amah hrimhrim parah kan lungawi ding. Na diremnak le ka diremnak hi lei thluasuah par ih ṭhum aw ih Pathian parah a si ahhin cun voi tampi na nun a buai ding. Asinain na diremnak bik hi lei thluasuah a lo pekmi le in pekmi si loin amah Pathian ih duhdawtnak, a Pathian ih lainatnak le a kei ve tak men in mang ti amah Pathian ah na hawl a si ahhin cun leilung tlun thluasuah ih pakhat hman dong lo khal awla Bawipa hnenah lungawinak ding na nei thotho ding. Cumi cu sasum hin a rak hmu fiang nasa ih, Bawipa ni thei, hallelujah ti. Voi tampi cu ka ruah rero, kan hallelujah nak tla hi, amah Pathian ih in theihfengnak le Pathian kan theihfengnak lam hnak hin lei thluasuah lam deuh ah hin a si ringring. Bawipa ni thei, hallelujah ti. Pathian ih theihnak kha si, hallelujah ti. Farah ṭamhalnak khal in ka nun a nei nawn lo. Jesuh thawi nun tlang cun ramro ramcar khal hi vanram nuam ah an cang a ti. Cui nun hi tuikum sungah hin Pathian fale pawl in, Bawipa, nangmah lo theih sinsin ka duh, nangmah lo hmuh feng sinsin ka duh, na duhnak in theihter aw, ka hnenah phuang lang aw sinsin aw, na thuthup in zirh aw, na duhnak in theihter aw, tiin amah rori thei fiang ding ih amai par ih diriam dingin tuikum sungah hin Pathian lamah kan tharthawh le kan zir ding hi a thupi tuk. Amah Bawipa ih par ih na diriam phot a si ahhin cun thil dangdang khal hi Bawipa Pathian in a lo pe peh ding. Ziangahtile Ca Thianghlim sungah in tiam ṭhepṭhep si. Sahrekial version ah khan Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Kan lungawinak bik kan hawlnak ding khal hi amah Pathian a si. Cumi cu ziangtin maw? Zing kan thawh tal ah si hram seh, asilole sun tal ah siseh, asilole zan tal ah siseh, Bawipa thawi pawlkom awknak kha Pathian mithmai hawlnak hi kan nunnak ah um hrimhrim seh. A mal bik, nazi khuai maw, nazi pakhat te tal maw, Bawipa Pathian ṭongkam siarnak le Pathian pawlkomnak, Bawipa ih lungawinak hawl in caan kan hman ding thupi tuk. Ngaiten ti le Pathian lungawinak hi ziang ha ti sehla maw, a hrang ih thil tumpi kan tuah ciamco si lo. Amah thawi caan kan hman tlang hi Pathian lungawinak bik si. Voi hnih khat cu kei hi ka busy ve ṭheu ih ka mizia rengreng ka ngaithlang men. Um huah hi men lo pawl minung hi ka si rengreng. Voi hnih khat cu ca siar maw, thil pakhat khat tuah maw, cuti vek ih ka si ringring tikah hin ka innsangnu sanu khin voi hnih khat cu ka pawlkom ding zat ka rak daithlan deuh pang le khun kha a thinlung ah khan kha ka hngilh vek hin a rak khansa. Thil tumpi ka va tuahsak ciamco kha si lo. Amah thawi fellowship nai tak ih kan um khan a rak lungawi em em si. Pathian khal hi cu vek a si. A hrangah thil ropi taktak kan va tuah khi si lo. Amah nitin caan kan pek ih kan nunnak ah hmunhma kan pek ih pawlkom awk si. Ruat rero si. Zing ah le thla kan cam lo, Bible le kan siar lo, sun ah le zan ah le nazi 24. Cumi Pathian kan pawlkom lo timi cu ziangtin so maw kan lungthli tum Bawipa in pe aw kan ti ngam ding? Kan fale te hman si maw ti deuh deuh ten, nunu papa ti, kan kiang ah an phar ih kan tirhfialmi tete an von tuah zeuh zo cun an ṭulmi cu maw zut kan neihsak meo kho. Kan Pathian hi a lai a thei ciang ih kannih cu Bawipa Pathian pawlkom dingin caan hrimhrim kan pe lo ruangah Pathian mithmai ṭha kan co theinak le a lungawinak kan hawl theinak cu amah thawi caan hman tlang a si. Amah thawi caan kan hman tlangnak ah a mizia khal kan thei deuhdeuh, a duhdan khal kan thei deuhdeuh si. Na kom tammi mi mizia kha na parah um ding si. Mi hrokhrawl na kom le na hrokhrawl ve mei ding. Mi rel paih na kom le mi na rel ringring ding. Thlacam zet na kom le thla na cam ringring ding. Pathian duh zettu na kom le Pathian a duh zet ve. Na kommi i zirin na theih lo sungah tamtak na nun rak danglam ding. Cu vekin Bawipa Pathian thawi in Pathian lungawinak, Pathian lungawinak hawl in caan kan hmang a si ahhin cun kan nunnak ah danglam keng ti ciamco khi si lo. Kan nunnak ah danglamnak kha amah in in thlen a si. Cumi cu a thupi tuk. Chin Standard Version in hitawkah Jehovah parah nuam awla anih in na lungthli tum a lo pe ding. Pathian parah hin kan nuam maw? Jehovah parah nuam aw. Diriam aw. Pathian kan neihmi tlunah Pathian parah hin diriam aw si. Thupi tuk, kan diriam thei lo caan ah Bawipa, nangmah hi lo hmu mawi bik ringring dingin, nangmah hi lo hmu ṭha bik ringring dingin in bawm aw ti tla hi kan dil ṭul si. Voi hnih khat cu kan ruahnak le kan thinlung ah Pathian hnak ih mawi, Pathian hnak ih kan duhmi kha thil tampi a um ṭheu. Cumi kha kan nunnak ah a thupi zetin amah Pathian sawn ih lungawinak nei thei dingin nitin kan nunnak kha kan tuah ding. Cucu si khat lamah Matthai bung 6 cang 33 ih kan rel rero mi Pathian ih uknak le dingfelnak hawl hmaisa awla thil dang hmuahhmuah a lo pe bet ding. A pakhatnak ah Pathian ret aw tinak si. Pathian ih duhnak hawl hmaisa aw tinak si. Ziangtluk zingin maw nitin pante, nitin Pathian ah lungawinak kan hawl ding. Pathian ih aw theih kan tum ding. Pathian ih in biaknak theih kan tum ding. Pathian lamah kan hna kan thong ding, kan thinlung kan ret ding. Rom bung 8 cang 32nak ah in dodaltu cu Pathian a si lo. A Fapa neihsun hman zuah loin kan zate hrangah in pe zo. Amah ih Fapa rori hman in pek a si ahcun thil dangdang khal a lakin in pe lo ding maw si a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. In dodaltu a si lo ih in bawmtu kan Pathian a si ih a neihsun Fapa rori khal in pek sian zo ahcun nitin a lungawinak kan hawl a si ahhin cun kan ṭulmi thil dang hmuahhmuah cu pek cia kan si, pek cia kan si. A pathumnak le a netabiknak ah himi hi a thupi zet. Nitin na lamzin Bawipa ih hnenah hlan aw. Nitin tite kha ka von telh ringring duh. Cumi khan daithlan a ngah lo. Voi hnih khat cu, aa khai, voi khatte thlacam lo cu poi lem lo pi. Zing khatte Bible siar lo cu poi lem lo pi. Aa hmawm khatte cu poi lem lo pi. A poi lem lo voi khatte ti ih kan von daithlanmi pawl khi a ngaingai in kan rel asile kan nunnak ah siatnak in thlentu an si. Ruangah nitin na lamzin Bawipa ih hnenah ap aw. Cang 5 le cang 6nak ah Bawipa ih hnenah na nunnak pe aw, amah a rinsan awla a lo bawm ding. Na ṭhatnak cu sun khuavang bangin a vangter ding ih na dingnak cu sun nitleu bangin a tleuter ding. Minung lam ih kan ṭuanvo. Bawipa ih hnenah na nunnak pe aw. Culen Chin King James Version khan na lamzin cu Bawipa ih hnenah hlan aw. Ziang vek, ziang so umzia? Na nunnak Bawipa ih hnenah pe aw, na lamzin Bawipa ih hnenah ap aw, hlan aw ti cu a va fang theinak dingah mizan khan LCF kannih hitawk sumpai audit kan ṭheh ciah ih ziangti vekin a si ti si len sumpai audit zawngah office lam ihsin, kawhhranpi siseh, nubu mino, treasurer zate khan nan sumpai cazin le sumpai kha auditor hnenah lole office ah in rak ap uh, in rak pe uh a ti. Cumi cia khan an rak check in an rak zohfel thei si. A dik maw dik lo, ziangtin ha. Cuvek cekci khan si. Nitin na lamzin, na saduhthah, na hnaṭuan dingmi, na nunnak, na kekarnak ding Bawipa ih hnenah ap thar ringring aw tinak si. Cumi kha daithlan a ngah lo. Cuti Pathian hnenah kan nun kan ap asile voi hnih khat cu ṭha kan timi, kan duh zetmi tla Bawipa in in hlonsak. Voi hnih khat cu kan duh zetmi, kan hrelhmi, kan ruah thiam lomi tla Pathian in idea in pe, ruahnak in pe, tuah ding tla in pe. Pathian hnen ih cuti na nunnak hlan ih Bawipa hnenah na tonmi harsatnak siseh, ziangkim khal na ap asile Pathian in ruahnak, fimnak, thiamnak, pahtlang theinak na ṭulmi a lo pe ding. Voi hnih khat ahcun kan piahtana kan tonmi hi Bawipa Pathian in in lak hlohsak lo hmanah a phisin dan, a pahtlang dan in sim hi kan ṭul ṭheu. Voi hnih khat cu kan taksa par le kan nunnak ah um ringring ding tla Pathian ih remruat a si thei. Asinain cumi ah kha theihthiam thei dan, pahtlang thei dan. Ṭongkam dang in kan rel asile zingtin asile ni Bawipa ih hnenah in hruai aw, in zirh aw, kan saduhthah le kan nun a thar ih a pawk hlam awk ringring a si. Ruangah ha kan palh phengpheng, kan tluk ṭheu ti si len kan rak ap aw ṭheu lo cuteh. An thlacam tla tawi tuk ṭheu cuteh. Minit 5 thlacam dah lo hrangah minit 1 thlacam ding hi har zet ho kho. Pathian pawlkom taktak tu hrangah cun a har lo. Asinain thlacam dah lem lo hrangah cun a har zet. Khat ding ka von tan hrih ding. Bible kan zoh tikah thutiam in simmi kha himi Bible sung lala hin a tak rori in a famkimnak kan hmu. Job ih nun ah a si. Cumi cu na ṭhatnak cu sun khuavang bangin a vangter ding ih na dingnak cu sun nitleu bangin a tleuter. Job kha a nupi tiang in a hon tuar taktak kha cu, Job, thupte sualnak na nei si ka ve. Pathian cun mi ṭha si awla hi vekin a lo tuah lo ding e, a nupi rori khal in Pathian phatsan awla, sim si awla thi ve men aw. Ruahsan ding na um nawn lo, na tuar le a na tuk si. Asinain kan zoh asile Job bung 42 cang 12nak ah a netnak ah cun a let rori in Pathian in Job kha thlaw a suah sal ih a neihmi lakah tu hi 14,000 rori Pathian in thluasuah a pe ih a thawk ahcun 7,000 a nei. A netnak ahcun 14,000 ah kalauk hi 3,000 a nei ih a netnak ahcun 6,000 ah Pathian in caw hi khuah 1,000 ah 500 ihsin 1,000 ah, lak khal 500 ihsin 1,000 ah, cu lawng hman si loin Pathian in fapa le fanu a pe sal ih, a fanu pawl tla cu Bible in an san lai ah mi hmelṭha bikbik an si, tiah a ti. Job ih nunnak kan zoh a si len, a netnak ahcun Pathian thluasuahnak, Pathian ih diknak in a run khar thotho si. Ruah kan nunnak zalam tluan ah phurrit tamtak kan tong ding. Asinain cuih phurrit kan tonmi le harsatnak kan tonmi hi cumi in in nen tahrat ih zianghman ti thei lo ih hui a ha ih beidong ih um men dingah Bible in siang lo. Kan lamzin le kan nunnak le kan tonmi ziangkim kha nitin Pathian hnenah tluk luhpi ih Pathian hnenah thlen ding hi Bible in simmi a si. Saam 55 cang 22nak ah, "Nan thilrit cu Bawipa ih hnenah ṭhum uh, nan tha a lo damter ding." A va ṭha ve aw, kan ṭhum maw? Zingah ṭhum uh si, ṭhum ringring uh si, a lo bawm tengteng ding. Piter kuat khatnak bung 5 cang 7nak ah, "Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh, ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu si." Ka sal ringring. Nan zawn a lo ruattu si. Matthai bung 11 cang 28nak ah, "Thilrit a phurmi le zonzaih a tuartu pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih in, 'Ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phur hnik uh, kei cu nunnem le tangdor ka si. Nan thlarau hrangah colhdamnak nan ngah ding si.'" Piahtana harsatnak tong lo ding hin Bible in zumtu pawl hi in ti lo. Tuikum sung ke na karnak khalah a phunphun harsatnak na tong ding. Asinain cuvek harsatnak na ton caan khalah na phurrit, na harsatnak le na nunnak hrimhrim nitin Bawipa hmaiah kekuai in hlan aw, tlu lut aw. Bawipa in a lo bawm ding, a lo damter ding. Bawipa in thazaang thar, cahnak thar a lo pe ding si. Cumi kha kan ṭulmi si. Ka thu ka rung khaikhawm ding. Tuikum sungah hin sim zo bangin kan ṭul bikmi hi vision neih ṭhat a si bik lo. Taksa lam ih thiam khal a si bik lo. Kanmah le tawk zawn ih a ṭha bik kan suah cing khalin Pathian bawmnak kan ṭul bik. Cu Pathian bawmnak kan co theinak dingah Bawipa in hruai cincin hi kan keh le vorh minung thaw khal in tah aw loin, zum lotu pawl thaw khal in tah aw loin, Bawipa in hruainak parah Bawipa sawn zoh tahratin a pakhatnak ah kan nunnak ah complain lo dingin, phunciar lo dingin, iksik lo dingin, mi daw lo dingin Bawipa kan zoh ding ih, cumi thluh hnuah nitin Pathian rinsan in thil ṭha kan tuah ding. A pahnihnak ah nitin Pathian parah lungawinak kan hawl ding. Pathian mithmai kan hawl ding. Cu lawnglawng ah na lungthlitum a lo pe ding. Pathian ih thutiam a um a si. Cu lawng hman si loin kan nunnak ah nitin Pathian hnenah kan nun kan ap aw ding ih, Pathian hnenah kan lamzin kan tuah dingmi le kan phurrit zate khal kan ṭhum aw ding. Cutin amah Pathian kha thazaang pek kan ṭulnak ah thazaang zawng in maw, kan dingfelnak, midik kan sinak zawng khalah phuba lak lam, thiamthu rel lam si loin midik kan sinak khal Bawipa Pathian amah sawn kha kan nunnak ah a cangvai ding a si. Ruangah Pathian fale pawl tla tuikum sungah kan nunnak ih a thupi bikmi hi Pathian a si ih ruangah a mithmai ṭha ngahtu kan si theinak dingah rundamnak hrang si loin nitin rundam fa pawl Pathian lungtong kan nun theinak dingah kanmah lam ih ṭuanvo daithlan hlah uhsi. Taimak suah in kan nun Pathian lamah thar thawh uhsi. Pathian mithmai ṭha kan conak hmunah hin kan nun in diremnak famkim a co a si. Pathian in a ngaitu zaten a thar in thluasuahnak in peksak hram seh.